Sop Dili Kupang, ada tiga kampung yang dapa bantuan homestay, yaitu di Marinsou, Pulisan, deng Kinunang. Kalu ada yang mo suka nginap di homestay, depe harga murah, Sob, cuma 200 ribu per malam. Abis bacek homestay, akhirnya kita deng rombongan Bupati Jone sampe di salah satu pante andalan di Likupang, yaitu Pante Kinunang.